Just teeb klaabuga keeksi. Emme-isi, mõmmi sai koolis endale uue sõbra. Väga tore, Juss. Kas mõmmi võib enda uue sõbraga meile külla tulla? Muidugi tohib, millal nad tulevad? Kohe varsti ma juba helistan neile. Juss, mis me külalistele pakume? Emme teeb keeksi, see on hästi nämma. Hea mõte, Juss, aga teeme seda külalistega koos. Ja siis, kui keeks läheb ahju, saate te mängima minna. Oi, tere, mõmmi! Tere, Juss! Juss, näe, siin on klaabu. Tere, Juss, saame sõpradeks. Saame, jah. Aga lähme nüüd kööki keeksi tegema. Väga hea, mulle meeldibki keeksi teha. Kas tohib teeme keeksi klaabu moodi? Miks ka mitte? Kuidas sa seda teed? Kõigepealt võtame 5 muna. Paneme munavalged ühte kaussi ja munakollased teise. Ohustame munakollased koos 1 paki või ja klaasi suhkruga. Paneme juurde klaasi jahu ja sidrunikoort ka. Ja kõige lõpuks segame juurde mahustatud munavalged. Ja nüüd läheb keeks vormises ahju. Seal peab ta 180 kraadi juures olema tund aega. See käis sul hästi kähku, klaabu. Tõesti, te võite nüüd mängima minna. Las ma loon siin pisut korda. Mis me mängime? Mängime kaarte. Vaadake, missugused kaardid mul on. Aga kuidas me neid mängime? Lihtsalt alguses jaotame kaardid kõigi vahel ära. Siis hakkame kordamööda üksteiselt kaarte võtma. Kui sulle satub kätte 2 ühesugust kaarti, siis võid need maha panna. Anna viia. Võidab see, kes esimesena oma kaartidest lahti saab. Kaotab aga see, kelle kätte jääb tigeda kala pildiga kaart. Väga hea, selge. Just, kas sa tead, miks mulle keeks maitseb? Ka sellepärast, et see on tehtud munadest. Just. Jah, ja muna on väga kasulik ka. Seal on palju aineid, mis aitavad lapsel suureks kasvada. Aga kas tige kala ka muneb? Kalade munad on hoopis teistsugused. Selle kohta öeldakse kalamari või kalakudu. Aga keeksi tehakse ikka kanamunadest. Lapsed, tulge sööma, keeks on valmis. Juba tuleme. Meedan ka. Elas kortuks muinasjutt sai läbi. Järgmises osas. Aga mulle ei maitse piim. Kuidas ei maitse? Väiksena jõid sa veel rohkem piima kui Jass. Põingi enda isu täis. Oh, Juss, aga näe, vaata, mõmmi ja Johanna joovad küll piima.